Kime ne yapıyorsun? Dur ya. Havayla yaşındaki adama saldırıyorsun be! Hayvan yapmıyor senin yaptığını! Hayvan koruyorsun! Al götür kardeşim! Ama olmaz. Sen bakma ne? Elini indir, elini indir. Ozan! Sen kime sinir yapıyorsun lan? Yazıktır. Tek tarafı düşünmeyin. O zaman al abi. Bir tane şurayı kirala. Kirala burayı. Ver parasını bak abi. Ben de yardımcı olayım. Anladın? Çevre yapıyor bak. Şunu ben kurban olayım ya. Ya bunlardan bıktık artık ya. Vallahi bıktık ha. Ne bu ya? Her gün ya. Ne çoluğumuz çocuğumuz dışarıya çıkabiliyor ne hanımlarımız ya. Vallahi bıktık ha. Bakçı çalışanı olarak abi gerçekten bu semtin bu köpek yolundan bayağı sıkıntısı var. Yani çocuklara saldıran mı dersin? Benim şu an ayağımda da yarası da var yani. Ben aşıda oluyorum. Ben başlayalı 6 ay oldu. 2 sefer ısırdılar beni bu çöpün kenarına. Yani buna bir an önce bir çözüm olması lazım abi, anladın mı? Eğer bir çözüm olmazsa gerçekten yarın öbür gün çözülemeyecek sıkıntılar olur. Doyuyorlarken onlar dolduruyorlar hayvanları. Farkında mısın? Köpeğiniz araba nereye gitti? Ben kaybettim. Çekil! Polislerin görevi bu değil. Ya tamam bir kenara çek. Senin görevin bu değil. Yolu kapatmayın. Kes sesini, görevini yap. Görevini yap. Görevini yap. Git, suçlu yakala, köpek değil. Mehmet abi. Aldırtmayacağım hiçbir köpeği. Sıkıyorsa alın. Bir tane köpek alın burada. Hadi. Bir tane alın. Çeker misin hanımefendiye? Sen kardeşin işi var. Bir tane al. Yürü. Yürü. Dur alıyor sana. Arkada da araçlar var. Eyüp Belediyesi haber mi? Eyüp Belediyesi. Evet, Eyüp Belediyesi'nin haberi. Yani yaptığınız iş mi? Sağlık köpek alıyorsunuz. He? Sen ama yine yapamazsın. Veteriner kim? Bu da Eyüp Belediyesi basınlar. Yalan haber yaparlar. Niye dokunmuyoruz? Niye komşunun aradığı için o? Niye dokunmuyoruz? Gidelim şuraya. Gidemez hiçbir yere. Hayır, hiçbir yere gidemezsin sen. Sabah köpek ben ısırıyordu burada. Şurada köpek. Köpek beni burada ısırıyordu. Ben kendimi zor kurtardım. Haberiniz olsun. Ben burada yaşıyorum. Ha biliyorsundur o zaman bak şu kaç sokakta 10 tane köpek var. Köpekler bile çete olmuş sokaklara kimseyi sokmuyorlar yani. Biliyorsunuz bunları. Hani iki tarafta düşünmek. Elinizi ağzıma koyup da konuşuyoruz bir saniye böyle. Ya seninle konuşmazsan kavga etmek için yer arıyorsun değil mi? Köpekler insana saldırıyor yani. Kızımı ısırdı geçenlerde burada. Niye bir ses çıkarmadınız? Nereye getiriliyor? Nereye getiriliyor? Nereye getiriliyor? Tamam orada sahip çıktığını düşünüyorsun. Orada sahip çıkıyor hanımefendi. Nerede? Ormanda ölüsüne mi sahip çıkacaksınız hanımefendi? Biz son bir ay içerisinde bölgedeki sokak hayvanlarından kaynaklı şikayetlerin azaltılması konusunda hayvanseverlerle birlikte bir eylem planı hazırlama konusunda görüşmeler yapıyorduk. Toplamda 6 madde konusunda anlaştık. Özellikle hayvanlar için barınak noktalarının oluşturulması, onlara daha iyi yaşam şartlarının sağlanması, sahiplendirmelerin yapılması, yersiz hayvan korkusuna karşı kampanya yapılması, sonra salı vermelerin azaltılması konusunda bilinçlendirme çalışması yapılması gibi konularda anlaştık. Bu eylem planının detaylarını konuşurken birden görüşmeler kesildi ve karşı karalayıcı, suçlayıcı bir kampanya başlatıldı. Biz bunu görünce doğrusunu isterseniz hayvansever diye kendini tarif eden ve bizimle muhatap olan birkaç kişi konusunda zihnimizde şüpheler uyandı samimiyetleri konusunda. Sebebi de şu, hayvanların yeri sokaklarımız değil, bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü sokaklarımızda hayvanlarımız eziliyor. Aç kalıyorlar, susuz kalıyorlar, tacize uğruyorlar, strese giriyorlar,
ruh halleri bozuluyor yani. Hayvanlar da tıpkı insanlar gibi tabii. Onlara şefkat ve merhametle muamele edildiği, bakıldıkları, ihtiyaçlarının giderildiği, hastalıklara karşı korundukları, aşılarının yapıldığı, rehabilite edildikleri bir ortamda geçici olarak barındırıp sonra da tekrar yaşam alanlarına salıveriyor.